jara olode bhikkhu songhore nijor jodi hiyong thele, nijor ba kutir thele, kutir banei banei, bile jaro bidire bhikkhu songho agon, bhikkhu agon, ba sromon agon, bile bhante, ami tomare than guri, amar punyotte, amar mongolotte. Aro ekkan janoni Kamalanagar Udorchona, jara jara murubbi eccho, bekkune to huduni debe, bibicchonot meeting gora obo. Hello friends, ju ju bekkunore ecche robibaror benne madan aro toma sidu aro ekko dol video loi dega olonge. Te friends, aja gorong tumi bekkun gom ago, amiyo gom agi. Ama poribarbo ecche mondirot jer, te Buddho pujo, bhante dagiyo borsa bajot bojibak. Ei hono hono mondirot gelle helleo don sunibare, hono hono jagat gelle helleo pellon. Ami olode ecche ei Udoltana Hujibono Biharot ecche roibare Buddho pujo ayojon gocche, ecche pelle ami Buddho pujo senat. Aja gorim tomattun ei video gom lagibo, muiyo tomare ei video maddhome ecche jettur para dege mo video bo loge somar bodi thago. Ibe olode amar ei Udoltana 2 VCP sabe, teyo ecche pobitro mondoi sroddha chitto loi mondirot jar. Tarayo ekka ei video bo maddhome tomare sin pujjo guri dilunge. Ta nangan olode tattun pijo no gorim, Dhoneswar Chakma, Udoltana 2. Hinja, te ekka ju ju de obol bekkunore, attani juru. Ei, obo. Te ekko je jer, tara ei jadon. Aro ibot ei hoyek VCP staff tara balukko mane tara iyeguno jadon, bodibo igun. Prai etton. Ei regabo prai dibar eje ologi bani de de. Public mane sutto milinei, mondir committee milinei bohut ikkunu sobi de oye. Dole gurinei ejo doromoro age, ejo adi patton dole guri manuj. Te aro ada podot aro ei Udoltana 2 Village Council secretary sabore yo lagot pelung. Mondirot lungibar loi ei somoyot sotomoto ekko muro udi pai. Bekkun suratte oye ikkunu. Bekkun jadocchon. Te ja, ei secretary sabeyo jadollo. Mojibo mimi heye udelloi. Indi amiyo gono jina jadollo lare uri. Leda oye bolotte goi. Kono mondirot lungi balli onei aro mor gurobe ene aro somajje lagat pelungi tare Bishal babure, ta nangan olode Bishal Chakma. Gom do, Bishal? Gom, gom, bhai, gom. Finally, kono mondirot lungonge. Manuj do atte atte guri tubodon di. Atte atte guri etton. Ejo do somoy ektal guri somoy age. Te eto aram dol ei eso. Ui pijedi degode siyen olode Desona holan. Bal bocche mama? Oh, accha. He. Ikkunu Desona holot bocchongi. Indi aju dagi ecchon. Te ajuyo ecche. Goma hojo? Goma hocche? Dole eccho jo mondirot. Thik age. Hub huji dinot. Thik age. Jigun bocchon, sigun olode osto silagun. Bebe dagi. Ikkunu do 8:30 baji gelo. 9tai hanokkon poredi ami Buddho pujo je ayojon gocche age, Buddho pujo bo ami hakke arambo guribo. Gom do? Gom be? Ejo bap-bei ma-bon, je manuchun ebar elo, committee manuj sigun lungondi, se loge goriboyo sadinota bajelli ejo gajo tole tole madot mondiro sero pola bere bere no thenei desona gorot ejo bek. Iben toma sidu hojoli goje. Ek loge Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa tinbar holo. Bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi, tatiyampi, okāsa vandāmi bhante saṅgho, tiratanaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jekkene ni i dayoge, te tarare baneye dayoge, tara ninde ora docchon. Buddho somay siyon, tara 1000 bare jeinei lage, jari jeinei lage, ekka bana olode indi undi beran. Ar onyo somay siyeni tara do borsa bacche olo guri than, thik guri ninde gotton. Ta se hoite ei Buddho, te hoide te bhikkhu songho, ebarottun dhuri tumi borsa bacche gotto. Borsa bacche gotto, te hokke dhora puribo, bile Asari Purnima hoite Probara Purnima so, ei 3 mas so borsa bacche gotto. Te se hoite borsa bacche utpotti oye. Ei se borsa majot nahi jara olode bhikkhu songhore nijor jodi hiyong thele, nijor ba kutir thele, kutir banei banei, bile jaro bidire bhikkhu songho agon, bhikkhu agon, ba sromon agon, bile bhante, ami tomare than guri, amar punyotte, amar mongolotte ekkena 3 mas songore punyo guri de, ei than gurinei, ei se jaro kutirot tara kuti tuli nilirode ragan, tara punyotte. Te hiyong thele, bile hiyong hali age, hudu bhikkhu agon, hudu sromon agon, sidu jeinei je than gurinei borsa bajot tarare olode, o bhikkhu songho, manoniyo bhikkhu songho, amar suk santi mongolotte amare ekkena punyo bhag do, jate amiyo bhobissoteni jate dugottun ajer pari, se punyo sujukko amare do. Ei borsa majot than guri anini ani hiyongot ragan, tara mongolotte, ar bhikkhu songhoyo tara dole dale tara dayogor seba puja pene pe tarayo jadi jadi tara ei dugottun mukto obar. Oi nole tara hetu guri paron, ar upasok upasika tara olode ei jadi tara yo mukto oi jei paron, te hetuan ojai oi. Ei sik gurinei, ei than guri anonnoi, te tarare je jiddur pare sik gurinei tara punyo gurinei, tara 3 mas than guri ragan. Than gurinei judi pang no ole, sekkene olode oi tara aro onyo jone than guri thagoron, sekke olode Buddho Somali sagor gurinei ei hiyong dayok dayika agon, te hiyong pudi tuli dili ei sik guri rage than. Ei sekke tara biret mongol oi jai. Onusthan sain oi gelo goi. Ecche sundori sraddha bhante tare 3 mas songe borsa bas duri jan. Se borsa basor somoyot nije siyong dan guribar joto ektal punyo, aro ekkan janoni Kamalanagar Udorsona, jara jara murubbi eccho, bekkune to huduni debe, bibicchonot meeting gora obo, hono jon no jebatte, murubbi hamakkai sroddheyo bhante meeting-ot dakke, se meeting-ot hamakkai thebatte huduni goda obo. Udolona hulle hulle bekkun jana. Ekjono dile no jana, idu bakke hui, mane bakke na boradi, amma guri meeting-an arambo gorana obo diya. Buddho pujo sej olo obo, mui video bo iyottun gurim. Bekkun gom thakko, bekkun suge thakko, ju ju bekkunore.